Кӑҫал аслӑ шкулсенчен тата училище-техникумран 18 пине яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсем ӗҫ тупнӑ-и? Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫипе Владимир Путинпа тӗл пулнӑ май мӗнле ыйтусем хускатни пирки каласа пачӗ. Республика бюджетне шайлаштарма 800 миллион тенке яхӑн ҫитмест. Укҫа-тенке федераци бюджетӗнчен саплаштарма ыйтнӑ. Унсӑр пуҫне онкологи диспансерӗн хирурги комплексне ҫӗклеме, тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерме тата трактор заводне аталантарма пулӑшу ыйтнӑ. Федераци хыснинче укҫа-тенкӗ ҫитменнипе Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗпе ҫыхӑннӑ объектсемпе мероприятисене чарса лартасшӑн. Михаил Игнатьев министрсене лару-тӑрӑва пӗрмай тишкермеллине, май пулсанах ӗҫлеме пуҫламаллине каларӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти инвестици проекчӗсем валли тӗрлӗ тытӑмри хыснаран 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пурӗ 94 объект, вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ иртнӗ ҫултан куҫнӑ. Кӑҫал 12 ача сачӗ, 20 ФАП, ултӑ спорт объекчӗ тума палӑртнӑ. Филармони, пукане, оперӑпа балет театрӗсенче юсав ӗҫӗсем кая юлса пыраҫҫӗ. Анчах ку укҫа-тенкӗ ҫуккипе ҫыхӑнман. Сезон вӗҫлениччен кӗтнӗ ҫӑвӗпе мӗн палӑртнине туса пӗтерӗҫ. Ял шкулӗсенчи 20 спортзалта паян юсав пырать. Тепӗр 13 валли бюджетран хушма укҫа илесшӗн. Ку ытти регионсем усӑ курман пай. Тинех электроэнергетика енӗпе сертификаци центрне тума пуҫлӗҫ. Ҫак тӗллевпе 100 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ку тытӑмра тӑрӑшакан предприятисене явӑҫтарма сӗнчӗ. Унсӑрӑн ӗҫ вӑраха кайма пултарать. Центр вара ҫав тери кирлӗ. Республикӑра 22 аслӑ шкултан тата 33 вӑтам професси паракан заведенирен 18 пине яхӑн хӗрпе каччӑ вӗренсе тухнӑ. Ҫамрӑк специалистсем паян ӗҫе вырнаҫаяҫҫӗ-и? Кун пирки вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Паян ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта 15 пин ваканси, 4 пин ҫын ӗҫ шырать. Ытларах ҫӗвӗҫсем, слесарьсем ҫитмеҫҫӗ. Бюджет организацийӗсене вара медицина сестрисем, воспитательсем кирлӗ. Ларура ӗҫ рынокӗнче кирлӗ специалистсене хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, паян управлени экономикине алла илнӗ 800 ҫын кирлӗ. Аслӑ шкулсем вара 3 пин ытла ытларах вӗрентсе кӑларнӑ. Министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларахӑшӗ хӑй шучӗпе вӗреннӗ. Вӗсем иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ илекенсем. Диплом илнисенчен 67 проценчӗ ӗҫ тупнӑ, пӗр проценчӗ пӗлӗвне малалла тӑсать, тепӗр 14 проценчӗ ҫара каять. Владимир Иванов юлашки ҫулсенче специалистсене тӗллевлӗ хатӗрлессипе ҫине тӑрса ӗҫленине пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, педагогика институтӗнче халӗ студентсен 15 процентне ҫак мелпе йышӑнаҫҫӗ, тепӗр ҫул 25 процент пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк.